Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi, selamat siang, selamat sore, dan selamat malam bagi teman-teman dimanapun berada dan kapanpun teman-teman menonton video ini. Ada pepatah, tak kenal maka tak sayang. Perkenalkan, nama saya Bilqis Aulia. Saya berasal dari Fakultas Psikologi dan Kesehatan UIN Wanisongo Semarang. Saya mahasiswa semester 7 dan sekarang saya sedang melaksanakan kegiatan KKN. Baik, di sini saya akan memberitahukan bagaimana cara batuk dan bersin yang benar di masa pandemi COVID-19 pada saat ini. Teman-teman sudah pada tahu belum sih cara bersin dan batuk di masa pandemi COVID-19 pada saat ini? Pasti sebagian sudah ada yang tahu dan belum ada yang tahu. Baik, biasanya kalau kita batuk atau bersin pasti seperti ini. Atau Nah, itu tadi salah ya teman-teman. Itu akan menyebar ke udara dan akan berdampak buruk bagi orang lain di sekitar kita. Nah, yang benar bagaimana sih? Mari kita lihat. Mari kita lihat bersama-sama bagaimana caranya batuk dan bersin yang benar pada saat pandemi COVID-19 pada saat ini. Yang pertama, teman-teman harus menutup hidung menggunakan tisu atau jika tidak ada, menggunakan lengan pakaian atas ya, seperti ini. Atau agar kuman dan bakteri yang berada pada bersin dan batuk teman-teman tidak menyebar ke udara dan menginfeksi orang lain. Yang kedua, setelah teman-teman menggunakan tisu, teman-teman harus membuang tisu itu pada tempat sampah jika teman-teman menggunakan tisu. Jika sudah, teman-teman diharuskan untuk mencuci tangan menggunakan air dan sabun. Bila tidak ada, teman-teman bisa menggunakan hand sanitizer. Untuk yang terakhir, jika teman-teman merasa sakit, flu, atau batuk, jangan lupa mengenakan masker ya teman-teman. Oke, itu tadi cara batuk dan bersin yang benar pada saat pandemi COVID-19 pada saat ini. Semoga bermanfaat ya teman-teman. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah, bye-bye.